Yang saya hormati Tua Mu'ad Kerunggukuh dan juga Koordinator Mu'ad Aceh Utara Wilayah Barat, serta kepada seluruh muhibbin, pencinta ilmu agama, pecinta dayah, pecinta kebaikan, dan kepada seluruh hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Pada sore yang berbahagia ini kita melanjutkan kajian kitab Tanbihul Muqtarrin yang ditulis oleh salah seorang ulama besar, murid Syekhul Islam Zakaria Ansari, yaitu Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Beliau menulis kitab ini dalam rangka untuk mengingatkan umat Islam agar jangan terbuai dengan hal-hal yang membanggakan pada diri kita sehingga menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala, atau yang bisa merusak amal ibadat dan keikhlasan dalam beramal. Maka kitab ini fokus kepada menceritakan tentang adab dan etika, norma-norma yang menjadi tabiat dan kebiasaan para salafus saleh. Salafus saleh adalah generasi awal Islam yang dipuji oleh Rasulullah dalam sabda beliau, khairukum qarni summal ladzi yalunahum summal ladzi yalunahum. Sebaik-baik kalian adalah generasi yang hidup satu masa denganku, kemudian orang sesudahnya, kemudian generasi sesudahnya. Para ulama menyimpulkan salafus saleh itu adalah generasi dari awal masa Rasulullah mengembangkan ajaran Islam sampai berakhir 300 tahun pertama Islam. Di abad pertama, abad kedua dan abad ketiga itulah generasi salafus saleh. Yang hidup pada zaman itu adalah para sahabat, kemudian generasi tabi'in, kemudian generasi tabi'in. Yang mana kebiasaan mereka dalam menjalani kehidupan, baik kehidupan beragama maupun kehidupan duniawi, dan dalam berinteraksi mereka dengan sesama manusia, mereka lebih dominan mengikuti cara-cara Rasulullah. Maka mengikuti menjadikan pedoman akhlak salafus saleh ini berarti kita juga mengikuti sunnah-sunnah Rasul, karena yang mereka praktikkan adalah semua adalah ajaran daripada Rasulullah, dan mereka generasi terbaik yang dipuji oleh Rasulullah juga. Maka kitab ini fokus kepada akhlak salafus saleh. Bukan berarti ketika akhlak salafus saleh ketika ada Rasulullah. Atau nak pertanyaan tit kupu akhlak salafus saleh bukan akhlak Rasul juga. Karena ilmu ini kita wariskan. Jadi tidak mungkin kita lompat langsung ke Rasulullah tanpa melalui ulama. Di ilmu semua diwariskan oleh para ulama dari generasi ke generasi sampai tiba di masa kita. Maka ilmu agama ini harus memiliki jenjang atau mata rantai, sanad. Al-isnad minad din, laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Isnad termasuk bahagian daripada agama. Seandainya agama tidak memiliki isnad, tidak memiliki mata rantai, siapapun akan ngomong atau berbicara seenaknya. Jadi orang pegah bapu yang galak, pegah atas agama. Yang punya agamanya hanya mata rantai. Punya agama hanya mata rantai, orang hanya sembarang pegah haba. Dia pegah orang gapu, dia datang yang suruh leweknya pegah. Dia datang yang partner dengar tayan. Dan kitab dah nak pegah. Yang orang karang kitabnya, dia tak periksa, pak riak ber kan. Gurai kat nyalam, pak riak ber sampai teruk ke generasi sahabat dan kepada Rasulullah. Maka kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum kasratu ikhlasihim fi ilmihim wa amalihim wa khawfihim min dukhulir riya fi dhalika. Sebahagian daripada akhlak salafus saleh itu banyak keikhlasan mereka dalam ilmu, amal, dan rasa takut mereka, kekhawatiran mereka daripada masuk sifat riya dalam demikian ilmu dan amal. Kita tidak bisa mempungkiri ilmu sampai kepada kita karena mereka.
jasa-jasa para sahabat, jasa para tabi'in sehingga menulis kitab-kitab hadis, sehingga hadis tersebut lestari sampai masa kita sekarang. Coba kita bayangkan seandainya mereka tidak memiliki ide ataupun terinspirasi pada mereka untuk menulis kitab-kitab hadis, barangkali mungkin hadis sudah tinggal beberapa yang bisa kita perdapatkan seiring dengan meninggalnya para penghafal hadis. Tapi karena ada kecerdasan, mungkin Allah mengilhamkan dalam hati mereka, sehingga Imam Ghazali, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah, Abu Dawud dan imam-imam yang lain menulis buku-buku atau kitab-kitab yang mereka kumpulkan hadis sampai hari ini masih terpelihara dan kita bisa mendapatkan dengan sangat mudah. Coba bayangkan seandainya mereka tidak menulis, mungkin dengan wafat mereka semua hadis yang mereka hafal sudah terkubur bersama mereka. Ini adalah salah satu rahmat Allah, sehingga sampai hari ini masih terpelihara dan terjaga ilmu yang diwariskan oleh baginda Rasulullah SAW. Jadi ilmu yang mereka miliki bukan tujuan untuk membangga diri atau mencari pencitraan untuk hal-hal duniawi. Inilah yang membedakan mereka dengan kita. Mereka, ilmu yang mereka miliki benar-benar ikhlas karena Allah. Ilmu tersebut benar-benar ingin disampaikan kepada umat. Ilmu tersebut benar-benar ingin diamalkannya. Jadi bukan hanya sebatas untuk memiliki dan untuk berbangga-bangga. Jadi banyak melakukan ikhlas atau memiliki sifat ikhlas baik dalam ilmu dan amal. Itulah salah satu karakter daripada salafus saleh. Dan kekhawatiran yang luar biasa daripada masuk riya nanti tergambar dalam cerita-cerita yang akan disajikan nanti ke depan. Tergambar bagaimana rasa khawatir mereka terhadap timbulnya penyakit riya yang bisa merusak amal dan merusak keikhlasan ilmu. Wa nabsutu laka ya akhi, oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani melanjutkan pembicaraan beliau. Wa nabsutu, kami akan menjelaskan panjang lebar untuk kamu wahai saudaraku pada ini tempat tentang pembahasan riya. Karena banyak sekali kebutuhan manusia kepada demikian pembahasan riya. Karena persoalan riyanya sangat halus jeratan iblis. Sampai nama dia riya khafi ya. Riya khafinya riya yang sulit untuk dideteksi kan. Riya yang jali, riya yang terang benderang, yang dia tidak sembahyang je kerana Allah, duk peda-peda. Anak kebetulan 3 minggu tu ada pemilu, rajin jamaah. Memang ramai orang pilih, kerana nak taik caleg. Rajin jawab kauri, rajin silaturahmi, rajin bayuh kupi urang bak warung, kata warung damang bayuh mendung. Uruh nak duri bi bayuh. Mereka yang kamu duri mentang pura-pura atuk yang likut. Ana bayuh. Tebik dak pintu likut. Kalinya kena 3 minggu tu karat nyoblos, tak bayuh i mentang warung. Uruh nak duri menumpak nikmat. Jadi le hal-hal yang kadang-kadang perilaku tanya rianya, ria jelas-jelas ria. Nah ria yang kadang sulit untuk terdeteksi. Contoh ji, tanya beramal betul-betul kerana Allah. Amalan yang kasih peloton ulikatnya dipuji le orang na rasa senang dan bahagia alamati. Yang bentuk ria yang tersembunyi sini. Ria jali menyokan karena pencitraan handa semayang, handa jamaah. Bukan karena pencitraan hantajak silaturahmi. Ria jali terang. Punya ria kafi, tanya tujuan tak silaturahmi karena Allah, hana kepada tujuan pencitraan. Tapi narasa bahagia dari puja oleh orang itu belakangan padahal ataka metonnya kena taban. Lotun kau ikut yang bisa mengganggu amal kemurnian amal ibadah tanya usin. Maka sulit mendeteksi rianya, maka perlu kepegat gambarannya, termasuk pembahasan paling panjang. Teruk padum-padum baru habis bab ikhlasnya. Maka kamu berkata sabata fil ahadis, telah sebut dalam beberapa hadis yang sahih bahawa Rasulullah SAW bersabda, tak kala Allah menciptakan syurga Adnan. Syurga Adnan di bawah syurga Firdaus. Lebih tinggi syurga adalah syurga Firdaus. Firdausnya mati VIP, artinya VIP. Benarlah kira-kira. Syurga Adnan, dan Allah mencipta syurga Adnan. Allah menciptakan dalam syurga tersebut
nikmat yang belum pernah dilihat mata, dan nikmat yang belum pernah didengar oleh telinga, dan nikmat yang belum pernah terlintas dalam hati manusia. Kira-kira tengok dia kun syurga dunia kiban terlintas dalam hati. Mungkin na ruangan yang menyejukkan, na kasur yang empuk, na selimut, alian na kamar mano yang raya, alian na orang yang dampingi tanya bisa bermanja-manja, alian na apa yang tak inginkan tersampaikan. Yang mungkin bayangan syurga dunia. Di hayat part di Qatar, hayat part di Dubai, hayat part Singapura. Yang kan syurga-syurga dunia. Tapi nikmat yang Allah puji dalam syurga Adenin yang hanya pernah terlintas dalam hati, dah hanya pernah dilihat mata, hanya pernah didengar oleh telinga. Qala laha, berkata Allah bagi syurga Adenin, takallami, silakan kamu berkomentar. Ni Allah ni cipta syurga Adenin, ni persilakan ni Allah buat syurga Adenin ci komentar kiban puna rencana ni pegah. Apa kata syurga Adenin? Qad aflaha al-mu'minun, sungguh beruntunglah orang beriman. 3 kali diulang-ulang. Qad aflahal mu'minun, qad aflahal mu'minun, qad aflahal mu'minun. Yang syurga yang ke. Semua kalat kemudian berkata syurga Adenin, ana haramun ala kulli bakhilin wa mura'in. Aku ini haram di atas setiap orang yang pelit dan orang yang suka pamer. Di mura'in, suka pamer dalam beribadat, dalam beramal, dan orang yang pelit yang dipeharim draw di syurga Adenin. Yang hadis sahih. Hadis tersebutlah hadis sahih yang merupakan riwayat Tabrani daripada Ibnu Abbas. Kan, ini menunjukkan betapa pentingnya keikhlasan. Sebab kata yang bertolak belakang dengan ikhlasan itu ria. Berarti mungkin nak ikhlas menyebab orang nari ria. Ti mufhum daripada hadis meno nya pelai merumput syurga Adenin, ya otomatis harus singkirkan ria yang. Ketika kata singkirkan ria, itulah keikhlasan. Karena Wahab bin Munabbih, dan adalah Wahab bin Munabbih, semoga Allah merahmati beliau, berkata, barang siapa mencari dunia dengan amal akhirat, nakasallah qalbahu, Allah balik hatinya. Jadi dia tak minta dunia dengan amal akhirat, dengan but akhirat, tujuan untuk tak cari dunia. Yang dah but ibadat akhirat, tapi pengin mencari dunia. Nyo nakasanya artijih Allah gebalik ati danyo. Gebalik ati dan getulis nama danyo lam diwannya list atau buku tulis nanurung catatan dalam buku catatan ahli neraka. Jadi ati tanya hanali lurus, hanali sesuatu karena Allah kembali ke dunia, karena tujuan danya untuk dunia. Malah orang yang mencari dunia dalam sabuh hadis ni pegah oleh Nabi, punya tujuan untuk kepentingan dunia, nya dijadikan tanya fakir di depan mata. Dan dunianya melarikan diri daripada tanya yang terdapati hanya sebatas pu yang ditentukan oleh Allah lang azali. Tapi sebaliknya menyata jadikan akhirat tujuan utama, nya dijadikan kaya di depan mata dan dunia tunduk merendah diri ke gedanya. Yang adalah dipegah oleh Rasulullah dalam sebuah riwayat hadis. Jadi keikhlasannya terpengaruh dengan, bisa rusak keikhlasan dengan sebab tanya mencari dunia dengan amal akhirat, but akhirat, lagi tak baca Quran, tadeng imum, punya tujuan dengan ibadatnya untuk dunia, yang Allah kembali hati tanya. Ini nak jadi masalah. Kan biasa orang kun tanya tungku hanjit cok sedekah, hanjit cok gaji, hanjit je, gadah keikhlasan. Nyan habanya betul, tapi so kun menyo yang kunyan sesama tungku atau dro tungku, yang berarti untuk gena didik hati katnya supaya baik ria, baik ikhlas. Tapi menyayangkannya wali murid yang kena krit. Ya kan?
Confirm tolong. Mesti tanya tak ajak anak bak zira tungku. Anak tanya bagi didik di tungku, tanya hak ida purno nawate atau nawate le ilmu agama nak gajut ro di payah mentang payah murno. Tiba-tiba itu bit lama bah tanya. Tungku nya cok leka, tungku hanjit le letha, bacu mentang berlepeng gaji, kupu boleh letha peng. Nyam nya tanya yang kun, yang krit kan untuk ni anak sihat tungku. Mia dra ke tungku yang kun atau dra ke kun mak dra ke. Yang tu ke didik atil supaya ikhlas. Punya tanya yak komen. Yang nampak getanya pelit beti. Hana ingin habis harta tu ke orang yang didik ilmu agama ke anak tanya. Punya lain datang mati-matian. Ilung mempenyung long hotel ikut yudisium adik long nazarah sira adik yang doktor. Hotel yudisium nyan ba unjiah. Nah adalah siro keluarga mahasiswa yang yudisium nyan pakat dan betul dengan doktor yang kata dengan yudisium nyan lah kekun lenek kajak je bagai nuhun merasa kabeh tak publo pada berzikula je. Jadi ilung loncok pelajaran nanti ilung dengar habayan tinggal ilung berarti miontuknya mati-matian keting korbankan pisang miana ya beut yang ni hana peng bela negeri kau kiwo lah. Kau dia buka duit dia malam peng nali. Peng yang untuk jai gula. Nahun ke tembu belau. Itu kan pengorbanan yang luar biasa ya. Yang kita lembaga benar menyertanya keluarga santri tayak kun ke gure anak tu tak pegah iran dongku puluh letat kana bacuk kajut. Yang kan nakrin kan yang nasihat dongku berikhlas. Kali menyerok dengku ke lebih kerorok sila gedu tanya. Yang penting kenapa dapat jauh tentang yang penting ilmu dah sunggut ke gelantau tamai keror nyan nyo sabi kerorok ke hom. Punya tanya wali santri kun nyan dia kerit kan bebut. Kemudian persoalan cari dunia dengan amal akhirat. Nya perlu penjelasan kerana hendak tulis no. Keikhlasannya nak level tingkatan, nak level level. Nah ikhlas tingkatan paling tinggi. Ikhlas paling tinggi iaitu beramal liwajihillah. Beramal karena zat Allah semata-mata, tidak mengharap pahala di akhirat dan tidak karena ingin terhindar daripada neraka. Yang keikhlasan luar biasa. Keikhlasan tingkatan di bawahnya iaitu beramal karena mengagumi syurga dan baik getik neraka. Yang ikhlas sih, mamnya pertanyaan. Berarti kan beramal kan karena Allah ya kata kau celok dalam neraka. Ya harap mengagumi pahala. Mana tanya balik baru yang menjanji bi pahala tu? Allah. Maka janji kira oleh Allah kan wajah dah harap, kagumi harapan. Gerahana pegang ya dah harapkan. Jadi beramal karena mengharap syurga, yang janji syurga pun roga Allah, yang hanya merusakkan keikhlasan. Cuman ikhlas dia hanya sempurna kan. Ada ibarat orang nak pajabu lang broken bak bungko hojuinan babak akilimong yang tron trosit. Maka tron yang lang orang pajabu bak orang. Cuman kurang sempurna kan dapat pajabu bak tempat yang good, yang sempurna babak akilimong dadu. Pibu utama mandu agak bak akilimong. Jadi yang keikhlasan di bawahnya. Nah keikhlasan paling rendah lom. Keikhlasan paling rendah kira orang beramal untuk tujuan mengakna dunia. Tapi amal ke akhirat, tujuan mengakna dunia. Amal karena Allah, tapi nama kerling ke dunia. Contoh, orang baca surah Waqiah mengat menumpak mudah rezeki. Baca surah Waqiah aku yakin. Bagi mangat lelaba kalinya temukan. Yang keikhlasan paling bawah tat. Yang keluar hanali ikhlas kibansyid, orang beramal liriya wa sum'ah. Orang beramal untuk pamer, pencitraan dan ingin supaya agaknya tenar. Sum'ahnya sama dengar ni. Maknanya but agaknya nanti beramal bi dengar le orang. Yang saja bi teh kafe. Nah, sakai teh kafe ke ayu tanya. Ni teh le Islam tok na ayu. Dia beramal tujuan untuk riya dan sum'ah yang haram. Yang hanya dalam ikhlas. Punya beramal karena Allah tapi nama kerling bangat mudah rezeki. Pulau naurun nasihat tu yang pandai mudah rezeki mah sembahyang mentang-mentang. Cile bidang sembahyang.
Lihat ayat silaturahmi, bak pegah li Allah yang mudah rezeki dan silaturahmi. Ya silaturahmi tu silaturahmi kerana Allah, sembahyang kerana Allah, cuma nama kerle. Yang mati keikhlasan paling rendah. Yang rusak keikhlasan ke bansit kerle kerana Allah membacut, betul-betul murni untuk pencitraan. Yang haram dan merusak keikhlasan. Kan sekadar rusak keikhlasan haram dah. Yang kan dia nak heboh tingkatan ikhlasnya. Dia tengah baik perakan baik merasa sulit tak beda ni. Nanti terdengar buat dengkunya. Mendong ke makna ikhlas. Buat dengku lain kan mendih. Nak heboh memang. Nak heboh tingkatan ikhlas. Kemudian wakanal Hasan Basri, dan adalah Hasan Basri, semoga Allah merahmati beliau, berkata, adalah Isa alaihissalatu wassalam berkata, man amila bima alima kana waliyan lillahi haqqa. Barang siapa yang mengamalkan dengan barang yang sudah dia ketahui, atau yang bahasa singkat ni, mengamalkan ilmu yang sudah dimiliki, ada ia itu wali karena Allah. Wali bagi Allah hakkan sebenar-benarnya. Wali yang sebenarnya adalah orang yang mengamalkan ilmu. Maka kena idih habai Imam Syafi'i mana selalu menyokon fakihnya wali dah si wali lain. Tapi fakih pada hari itulah maknanya fakih yang mengamalkan ilmu. Sebab al-lafzu idza utlika yuhmalu alal kamal. Lafaz pada hari itulah yang maknanya yang sempurna. Kan fakih yang sekedar memiliki ilmu segudang tapi tidak pernah mengamalkannya. Jadi orang yang betul-betul mengamalkan ilmu yang kian wali yang sebenar-benarnya. Dan makna wali nanti pula makna wali orang kagu uruh li Allah, geangke li Allah, gelindungi li Allah. Kalau tabu hadis kudusi dia tanya tak ganggu wali Allah, yang berarti kata laki dro bergeperang li Allah. Menang bah dia kan? Dan tabu hadis kudusi kan. Jadi orang yang kawalinya berarti kagu wilayah li Allah. Wilayah kan mengurus sebenarnya. Wali nanggro, apa makna wali nanggro? Orang yang mengurus nanggro, pemimpin nanggro, kan wali nanggro. Waliullah ti orang yang kagurus li Allah. Jadi ke wali tanya tak amaikan ilmu yang bergah li Hasan Basri. Dan adalah Sufyan Suri, semoga Allah merahmati beliau, berkata, qalat li walidati, berkata baklun oleh orang si inang lun, ya bunayya, hai anak lun, la tata'allam ilma illa idza nawaital amal bihi. Jangan kamu belajar ilmu kecuali apabila engkau memiliki niat mengamalkan dengannya. Ku siap ilahnya tiap buat kupu. Ya tiap buat sekedar ikut-ikutan, hai manfaat nah cuma hanya maksimal kena. Mesti tanya tiap metai elemen untuk pu tujuan. Pu sekedar dapat ijazah, biasa menyuruhnya kula kan sekedar boleh ijazah kan. Tak kira kena guru nya tanya hana tamang kuliah mulai minggu. Tapi ente nilai lebih. Yang pasti senang tu. Sebab tanya kan tiap kuliah kan tujuan ke lima belanja, tujuan ke ijazah. Malah mereka janjikan ke tim binilai tanpa harus tamang kuliah, kok senang tu. Yang tandakan kan untuk tamat, yang nak boleh dengan ilmu. Tapi hina punya ilmu agama hangga bi murno punya hana nit amal. Mana gak kebaik tak buat dalam hana nit amal yang kansit. Yang maksud ni pegah hina, nya hana berlaku hukum kebalikan. Nya hukum kebalikan dia berarti punya kalau nanit untuk amal, kebaik tak buat. Yang maksud ni pegah hina kenyang. Artinya baik sekedar tak belajar ilmu tok tanpa niat untuk mengamalkannya. Wa illa jika kamu ingin belajar saja tanpa mengamalkannya, fahuwa wabalun alaika yaumal qiyamah, menjadi musibah besar. Jadi kemalapetaka di hati engkau pada hari kiamat. Maka ini dalam bahasa kitab ilmunya hujjatun laka atau hujjatun alaika. Hujjatun laka artinya ilmu menjadi argumen atau bukti yang menolong kamu di akhirat. Yang hujjatun laka. Yang hujjatun alaika, ilmu menjadi hujjah, menjadi argumen atau bukti yang memberatkan kamu di akhirat. Jadi tengok tiada tak amal ilmunya ikhtasi pu berat tengok. Lung na padahal lam ati gaknya. Lung padahal ka gedepu le gaknya. Lung padahal ka le gebut le gaknya. Dan kajik ke pegah-pegah ke gak lung pihan agama. Tambah lam berat azab Allah gaknya. Dalam hadis ni bukan Nabi, inna asyaddan nas azaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu ilmuhu.
Yang paling berat azab pada kiamat orang alim yang hana bermanfaat ilmu kegatnya. Ilmu na tapi hana bermanfaat. Kiban ilmu bermanfaat. Ilmu bermanfaat ingkaranat al-khasyah. Ilmu yang mukaranah ngerasa takut. Ilmu yang bisa mengantarkan rasa takut kepada Allah, yang akan ilmu yang bermanfaat. Nyolena ilmu semakin menjadi-jadi, yang hana manfaat. Tersabah jeratan iblis yang paling halus ke orang na ilmu, dibisikkan ba orang na ilmu bahawa belajar ilmu itu memiliki keutamaan yang banyak. Dibisikkan ba orang yang na ilmu bahawa derajat ulama'nya adalah memiliki tingkatan yang sangat tinggi. Malah 500 tun perjalanan jarak jiuh derajat antara orang alim dengan orang awam ni, dengan orang yang hana ilmu. Yang dibisik oleh iblis. Dilalaikan orang alimnya daripada dua buah hadis Nabi yang lain, iaitu inna asyad dan nas azaban yaumil kiamat alimun lam yanfa'hu ilmuhu, dengan hadis sebutut man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad anillah lam yazdad minallah illa bu'da. Orang yang bertambah ilmu tapi hana bertambah petunjuk, yang hana bertambah to dengan Allah kecuali semakin jarak. Yang dua buah hadisnya sering tua ditanya yang nak ilmu. Yang tinggal tersagai hadis-hadis tentang keangkat derajat orang nak ilmu. Hadis tentang kecaman ke orang nak ilmu sering terbuai tanya tua tu. Yang adalah jeratan halus iblis. Ibu tua memang. Ya, ibu tua tanya mahana ingin tertingkatkan diri dengan mengamalkan ilmu yang kanayan. Pulang dengan nak ilmu yang tak milikian tak anggap sebagai hal yang bisa membuat tanya semakin melebihi orang lain. Dengan sebagai orang buat beranggapan mana kamu ada nama mai yang mujak-jak dalam kampung undang bepre azab orang dalam kubur tu. Jadi khabar Nabi betul, cuma jadi pertanyaan yang maksud Nabi nya nak bertanya. Nya dah tanya lah mbak roh tu. Khabar Nabi betul mana sulit Nabi. Pegah Nabi urung ilmunya masa urung na ilmu nyan iblis mentang ko ia urung abid urung ahli ibadat puno ketimbang urung na ilmu urung ilmu siraga mentang ia iblis. Mai ejek nyantok tak cok ke pangkai masa hadis nyantok hadis-hadis kecaman gahana tak fahami di ji na dua posisi ji hadis kecaman pun harus tak fahami hadis pujian dan pelebih-lebih keutamaan orang ilmu yang harus tak fahami di mana dua boh. Mana yang bijak kan dicok sabah mentang melupakan sabda Nabi yang lain. Kemudian adalah Hasan Basri kasiran ma yu'atibu nafsah wa yuwabbikuha. Adalah Hasan Basri, semoga Allah merahmati beliau, banyak sekali mencela dirinya dan mentaubih. Taubihnya ge pekabehro ge pecelaro dengan kata beliau tatakallamina khitab kepada nafsu, engkau berbicara dengan pembicaraan orang saleh yang taat lagi yang ahli ibadat, tapi engkau melakukan perbuatan orang fasik yang munafik lagi suka pamer. Wallahi demi Allah ma hadhihi sifat mukhlisin, ini bukan sifat orang ikhlas. Yang keun makro-kero li Hasan Basri. Hasan Basri nya murid Sayyidina Ali. Ote Sayyidina Ali ja unang ro Kufah. Ubina urang semubut di Masjid Kufah, dicabut idin mendum dari Sayyidina Ali. Yang nak idin tok Hasan Basri tu. Kana lain le semubut untuk pamer sagai kan ikhlas. Cabut idin dum hana gebi, yang nak idin tok sira Hasan Basri. Jadi Hasan Basri sering ke khitab bakra yang kan muhasabah. Min anubud ihya, nam muhasabah, nam muatabah. Mu'atabah yang mencela diri. Takun bak roh ke roh tu, bak tubuh, bak nafsu roh tu, kah baik kuat tak pegah habarnya. Bak pegah habar sang-sang, oleh buku taro kaju. Tapi buat kata Yahudi, takun bak roh ke roh, takun gegap, bak roh ke roh takun. Jadi tujuannya untuk supaya kitanya menyadari diri, menyadari tanya mentang le kesilapan, menyadari tanya mentang gelembutoi, sehingga tak usahakan perbaikan-perbaikan. Yang tujuan tak cela roh ke roh. Jadi dijamunkan dan salah satu akhlak salafus saleh sering mencela diri, dalam istilah tasawuf kan mu'atabah. Dan adalah Fudail bin Iyad, semoga Allah merahmati beliau, berkata man lam yakun fi amalihi aqiyas min sahirin wa ka'afiriya.
siapa yang tidak ada dalam amalnya lebih cerdas daripada seorang pensihir, niscaya dia akan terjerumus dalam ria. Yang namanya pensihir kan sanggup mengsunglap kan. Sunglap berarti hanadu. Disom sebab yang pensihir kan. Lagi cerita pensihir Fir'aun dibuh iraksa. Iraksa yang nak memperiksa pernah ni periksa darah tensi. Iraksa yang dibuh dekat talo. Waktu iraksa nak buat talo di sinari 5 tauro dengan cek oro sang-sang bergerak. Fikir dalam pandangan orang talo yang bergerak-geraknya uli ke. Kan kau nak bukan tafsir kan? Yang kan cara menutupi je kan lihai tak kan. Tapi metanya dalam beramal hana selihai lagi pensihir. Berarti yang kalau anggap tanya betul-betul ikhlas kan. Ada anak ida thom, amatang boleh pedu. Berarti dalam beramal tanya mantang duh tujuan untuk ke manusia dan ke dunia. Yang berarti hana lebih jarang daripada pensihir. Dan ditanyakan orang bagi Zinnun al-Misri. Zinnun al-Misri itu ulama yang ada di negara Mesir, yang salah siro daripada kalangan tabi'in. Zinnun al-Misri, semoga Allah merahmati beliau. Mata ya'lam al-abdu annahu minal mukhlisin. Kapan siro hamba gesadari dro gegaknya termasuklah orang ikhlas. Faqala, maka berkata Zinnun, idza badalal majhud fi ta'at, apabila dia telah memberikan seluruh daya upayanya untuk melaksanakan taat dan senang ketika jatuh posisi di sisi manusia. Jadi gecurahkan ubina kesanggupan daya upaya agaknya untuk taat ke Allah, nyandum kekuat agaknya dalam taat, tapi galak gede-gede manusia hana ibu huyum yang. Jadi makin kuat dalam taat benar harga buat manusia kan. Sehingga menyana orang lecehkan garuda ke hana kabuh huyum sagai long kan. Ujak wajib tang kalego. Kalego ujak wajib. Rasa lama aku wajib pi hana kabuh huyum sagai. Yang tembungeh dia teh hana yum buat orang. Tapi menyo kaik ta kontrol ta manage nafsu tanyo ati tanyo, walaupun manusia hana ibu huyum tanyo tapi tanyo merasa senang bahagia asyik. Yang mati kajit takun tanya kata masuk dalam kategori orang ikhlas. Tapi mengalamnya berarti kalau ikhlas mantang beramal untuk kepentingan manusia. Adalah Muhammad bin Munkadir, semoga Allah merahmati beliau, berkata uhibbu lil ikhwan, ahabbu lil ikhwan, yang paling aku sukai, yang paling membuat aku suka bagi para saudara, ayyudhhir, bahawa menampakkan oleh salah satu mereka itu akan simtal hasan, perilaku yang baik di waktu malam. Simtonnya hai'ah yang makna dalam bahasa Arab. Hai'ah yang perilaku atau keadaan. Karena buat sungguh menampakkan perilaku baik di waktu malam lebih mulia daripada menampakkan perilaku baik di waktu uro. Karena menyebab waktu uro dikala oleh manusia, menyebab waktu malam yang tujuan ke Allah tak. Mana tahu kalian? Malam nayo datung wudu, dah pakai baju yang bersih, tabuh mi wangi, tak ibadat ke rutinan 10 rakaat, 12 rakaat. Hana sokala yang ditahiyas ro tu berpenampilan menarik ke Allah. Punya ro yang kalau dintai ke Allah. Kadang-kadang ada tujuan untuk menampakkan pada manusia ini bisa merusakkan keikhlasan. Kemudian ditanyakan orang pada satu kali bagi Yunus bin Ubaid. Yunus bin Ubaidnya sebuah masa dengan Hasan Basri. Adakah engkau pernah melihat seseorang yang beramal dengan amal Hasan Basri? Pernah ni kalian masa yang bandingkan Nabi. Yang masa Nabi tu Pak, masa tabi'in. Adakah engkau pernah melihat seseorang yang beramal seperti amal Hasan Basri? Jawab oleh Yunus bin Ubaid, wallahi demi Allah tidak aku lihat orang yang berkata seperti perkataannya. Bagaimana aku melihat orang beramal dengan amalnya? Jangankan orang amai lagi amai Hasan Basri, yang pegahaba lagi ke yang hana. Dia menyodum pegahaba mentang hana, yang amai lebih lama. Maka menan wajar oleh Sayyidina Ali yang ditetapkan ke tukang semubut di Masjid Kufah. Cuman Hasan Basri tu kan yang lain hangbidin le Sayyidina Ali. Dan adalah nasihatnya Hasan Basri dapat menangisi hati. Nasihat orang lain jangankan menangisi hati, menangisi mata aja.
Hasan Basri binasihat membuat hati pendengar menangis. Bukan air mata, hati menangis. Tapi nasihat orang lain, jangankan membuat hati menangis, membuat mata menangis saja sulit. Kan sebuah hal yang aneh. Mungkin bagi tanya aneh. Kerana jarang beda keadaan orang tungku ataupun penceramah pakai nasihat orang yang deklik siroro yang perklik mata, yang perklik hati kurang, jarang. Syekh Abdul Qadir Jalani mati orang di peluru tiga ceramah. Dan bukan penyebab mati. Kan mati racun. Mati gebi nasihat oleh Syekh Abdul Qadir menusuk dalam hati orang dengar sehingga membuat gatnya tersadarkan apa yang gatnya lakukan selamanya, merasa penyesalan yang luar biasa, rasa takut ke Allah yang luar biasa, sehingga bisa menghilangkan roh nyawang. Yang berlaku dia beberapa hal yang laginya muskil, tapi hana tak bantah karena tanya yang namanya orang buat apa yang pegah gorek, apa yang pegah lang kita tak taslim terima. Walau kadang-kadang hati tanya rarah hati. Dan dia dah baca kitab cerita Solomon yang sering pansan-pansan anak Sayyidina Husain, Imam Ali Zainal Abidin, yang baru dalam sumber Ihya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ketika gedengar orang baca ayat hadza yaumun la yantikun, nya uro yang manusia hana gebi idin le untuk pegahaba. Nah uro kiamat ni pegahaba anggota tubuh tu. Penyung, mata, jaro, kaki yang pegahaba. Mulut hana jik pegahaba le. Gedengar ayat Quran gebaca oleh orang lain, pingsan Imam Syafi'i. Sehingga kai pula pengumuman, wahai Imam Syafi'i kamu meninggal. Tak surah dia kai pula pengumuman nasah. Pengumuman nasah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dah berpulang ke rahmatullah. Sampai kai pula pengumuman lagi kan. Sampai naurun kun ke cerita dalam kitab Ihya, naurun kun nyobit kat yang kamu meninggal berarti hanale orang yang paling utama lang dalam dunia. Dah kau dip belum. Jadi sampai segitunya. Karena rasa khuf, rasa temakut yang berat hat. Imam Zainal Ali Zainal Abidin waktu kena leh gecok ihram, kena baca talbiyah, pingsan ke. Karena waktu kena kun labbaik Allah, tak kurusul oleh Allah la labbaik wala sa'daik. Ini kena berah dalam kitab, dia tanya taik hajinya kan kerana Allah, tujuan ke yang kengken. Adapun kadang-kadang harta tanya hana halu, harta-harta yang hana jero. Yang dia baca labbaik, labbaik yang kan artinya aku memperkenankan panggilan engkau ya Allah. Ada surah tanya yang berjamainya katruk kujak bakro ni. Gitu oleh permoh nak payah jak. Tak awak gede nak payah jak. Kira-kira gimana yo? Naga dia dah buat katruk lu ngepak orangnya tanya baca lunjak kana empat ekor ni buka pintu. Gitu oleh permoh ya awak gede nak payah jak. Yang menanjid, ia ada kurusul oleh Allah la labbaik wala sa'daik. Pingsan ke? Pingsan sampai jaga dia kena baca labbaik, pingsan dia lah. Sampai segitunya. Jadi penyebab jih ada tabut kitab-kitab tasawuf lagi hikam ataupun kitab-kitab yang ditulis oleh Imam Haddad terjawab rupa jih kalam orang yang ikhlas dan memiliki kejujuran. Kejujuran memang istilah tasawuf, kan jujur lagi istilah tanisya. Jujur istilah tanisya tanya hana berbohong, yang makna jujur. Jujur atau sideku dalam istilah tasawuf yang nampak dan yang lam hati bersama berbeza. Yang mana sideku. Irana pedih buat orang sembahyang kerana Allah. Lam hati bukan kerana Allah. Irana sembahyang 2 rakaat, sembahyang sunat qabliyah atau ba'diyah 2 rakaat kan put. Menyai rumah 2 rakaat, berarti langkah ramai pergi berdua. Berarti kau ramai put. Dari rumah kedua yang hana sideku ke hana jujur. Yang sideku dalam tasawuf beda dengan sideku dalam istilah bahasa Indonesia. Keperkara Imam Haddad, kalamu ahli sidqi wal ikhlas nurun wa barakah. Cahaya dan keberkahan. Jadi haba itu bit ba orang yang apa yang kepegahnya nak kubuk kerau dan gaknya ikhlaskan tujuan untuk ria. 2 buah kait. Pertama ikhlas kan tujuan untuk ria. Kedua pu yang kepegahnya nak kubuk kerau. Yang cahaya dan berkah.
Wa in kana ghaira fasih, walau agaknya hana fasih, hana carang berretorika. Biasa-biasa mentah. Du mulu lain yang carang pidato, berapi-api dia pidato. Tapi dia tungku yang ikhlas dan sideku benar, jujur, hana berapi-api biasa. Tapi haba agaknya je kenur cahaya menembus dalam relung hati dia. Dan berkatlah, lebih keberkahan ya Allah. Sebaliknya kan Imam Haddad, kalam ahli takalluh war riya, haba urang takalluh dan riya. Makna takalluh dalam bahasa tanya berat-berat dro memaksa diri. Tanya sebenarnya jak musiji jemaah ya. Cuma karena mangat demi mendapatkan panggung tapak saro. Cibu bubean. Saya karuk je meri senang dah mah. Tak leh dak urang pahanai bermasalah fikir halangan kan akau ujian. Yang ujian tan tapu tan lampu hana mati hantar jak meri tabe tu. Tapak sadik roja anta kalau ke lang kitab tasawuf. Tanya minta pegah haba lam beramal sering takalluh kan karena ikhlas, kan memang hati nurani dia dah buat tapi memaksa diri. Yang wahsyatun wa zulmatun, gelap. Haba yang itu bikin haba yang gelap hana cahaya. Haba yang gelap ke sentre hana bateri, sentre hana bateri. Ente hana bateri dah pepeh hang udip ni. Hana bateri aku mana ada pepeh dah hang udip ni. Di hek dah pegah-pegah dah pepeh dah berapi-api dah pegah. Hana tembus dalam hati urang. Wa in kana pasihan walaupun urangnya pasih tak lah. Jadi terjawab kena berlakukan pertanyaan kut le ka majlis berat, kut le ka dayah, kut le urang sumbu urang bukan nak berubah. Yang tanya mbak dro, baik tanya mbak urang. Barangkali tanya yang sampaikannya, tanya hanai tamang lang ahlus sidqi wal ikhlas. Maka pu yang tak nasihat ditanya, han tembus lang hati urang dengar. Nah tabotu ungkapan ulama saleh, ulama tasawuf, ma kharaja minal qalbi wa qa'a fil qalbi wa ma kharaja minal lisan fa hadduhu al azan. Apa yang keluar dari relung hati akan tertancap dalam hati. Dia menyahaba urang yang gepegahnya naga pubut kera yang tertancap dalam hati urang dengar. Tapi apa yang keluar dari mulut saja maka batasannya hanya di telinga. Azan, azan yang jamak dari udhunun. Azan. Fahadduhu al-azan. Kita memang dak punya unun, dibik je dak punya wi. Ya kan? Itu yang benar dia tunggu dah sumber kan murid dah pegah fadilah jamaah. Pedum-pedum buah mazhab nan dah pegah. Ni menantran baik kalau le murid hana jamaah. Kira-kira idang dah pegah benar. Mana idang kita mau dak ni tu berak wi. Ni ada. Maka gua lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Jadi baik dalam rangka tarbiyahnya, tarbiyah atau sebuah pendidikannya hanya sekedar transfer ilmu. Transfer ilmunya pu yang dah baca dalam kitab tapi dengar bak santri, bak murid selesai. Yang kan tarbiyah ke? Nyo tarbiyahnya lagi tanya rawat tanaman. Rawat tanaman kan tahira lagi lumur orang lawat lumur kan coba ke mana segala macam kan biumpun tok. Tanya punya santri tarbiyah beda dengan taklim. Nyo taklim hanya menyampaikan ilmu saja. Jih na dia mai nak tahu. Nyo tarbiyah yang mati tadidi, tarawat betul-betul. Nyo jih baru itim beramal dengan dicontohi bak tanya-tanya pi beramal. Baik ta purno ilmeto. Yang baru kun tarbiyah, baru kun murabbi. Man muallim kan murabbi. Ji nagure taklim, nagure tarbiyah, nagure futuh kan. Gure futuhnya gure mursyid yang mampu memberi hati tanya terbuka. Yang terbuka hati mudah kita mengilmu yang bila Allah. Yang gure futuh kan. Le tingkatan gure ini nagure tarbiyah, nagure taklim. Orang yang ramai gure taklim. Gure taklimnya hanya mengajarkan ilmu, baca kitab, pu yang dalam pikiran gaknya, hanya baca kitab, pu yang dalam hatinya transfer ke murid. Habis, hanya muridnya nayamai nak mau tahu. Ya kan gure taklim hanya memberi i'lam kita. Ya gure tarbiyah al-ilm ni, gure futuh al-ilm. Kan. Kemudian adalah benar mampu membuat orang lain menangis, kan hanya menangis mata tapi menangis hati, yang sosok Hasan Basri. Ditanyakan
bagi Yahya bin Mu'ad, semoga Allah merahmati beliau, kapan adalah seorang hamba itu ikhlas? Faqala, maka berkata ia, apabila jadilah akhlaknya sama seperti akhlak seorang ibu yang menyusui, tidak peduli orang yang memujinya dan orang yang mencelanya. Tira mak wate gebi susu kana ikut meranggapu le urang. Hana perumun kan penting anak sengap. Yang penting anaknya bisa didapatkan susu. Urang icela, hai ibu bubu dalam kawaran main ni yak pelah yana. Hana perumun penting anak sengap. Oi puja mak tak kai rone. Kan hana peduli. Yang betul lagi yang tingkatan akhlaknya yang baru ganggap ni hana liria. Celaan siap terima, pujian pun siap terima. Hana beda lain antara pujian kan celaan. Lagi akhlak urang inang sedang menyusui anak. Ipuja legop atau celah hana mau tahu, yang penting anak yang bisa gesusui. Adalah Abu Sa'ib rahimahullah apabila diketuakannya oleh perasaan menangis ketika mendengar Quran atau hadis atau umpama demikian, beliau mengalihkannya kepada senyum. Jadi karena ganggap nyota klik takut ria mu pamer bacut. Sehingga agaknya tega dengar bacaan Quran tentang ayat-ayat azab, na yang je kita klik, gepa alih-alih ke senyum. Padahal kau hutan tapi ke senyum berperaking macam dah bebek di kalan legap agaknya untuk klik hai te dengar Quran. Jadi tok kenan ge usaha untuk ge singkirkan potensi ria. Dah adalah Abu Abdullah Al-Antaki, semoga Allah merahmati beliau. Apabila dipegah oleh Allah Ta'ala, apabila ada orang kiamat, Allah nekun ba orang yang pamer. Khud sawaba amalika mimman kunta turaih. Ambil pahala amal kamu dari orang yang ketika dulu di dunia kamu nampakkan, kamu pamerkan amal kamu pada orang tersebut. Tengok orang kira kun ni Allah, baik kat cok balung pahala, ya laki ba orang yang bakso ke pamer. Orang yang dekat pubut jamaah, mati hadir majlis ilmu, hadir majlis zikir, silaturahmi, sedekah kurang melebah kedai kopi. Kan boleh mengai pilih lawak rukuh. Ja bawa rukuh ada kepala dia mula ke balung. Kena salah. Kut sawaba amalika mimman kunta turaih. Kunta kan nyatanya berarti untuk ikhbar apa yang terjadi masa lalu daripada orang yang dahulu ketika masa di dunia kamu memamerkan akannya. Pada riwayat yang riwayat pada Allah di hadis kudusi, apabila dituntut oleh si murai, bukan riwayat pada Allah likut sama Abu Abdullah Al-Antaki, apabila dituntut oleh si murai akan pahala amal ba'ura kiamat, dikatakan bagi si murai khud sawaba amalika mimman kunta turaih. Beda ji na kata-kata idza talaba nyelikut hana na beda riwayat becut na tambahan idza talabal murai. Pada riwayat dikatakan alam tuwasi' lakan nas fil majalis, getimplak orang kiamat. Pula laki-laki pahala baklum kena Allah, bukankah ketika di dunia telah diberi kelonggaran bagi kamu oleh manusia pada majalis karena amal kamu dan ilmu kamu? Gara-gara amal draw ke dunia, gara-gara ilmu ho yang kajak bab tak telat truk sabi nak tempat duk. Nyogop 2 jam kalau melaya cara payah hajak. Draw ke 5 minit kena melaya cara truk, tetap orang geser ibi tempat duk. Kasibnya mentang pula kelem. Alam takun raisan fi dunyaka, bukankah watai dunia gatai pilih ke pemimpin? Je geci je ke ngoimum. Kaji kamu nampak rais kaji ke ulai. Alam turakhis lakan nas bai aka wa syira'aka, bukankah ketika di dunia masyarakat telah memberi diskon bagi kamu dalam hal jual beli kamu? Yang menidunya akan dan dijak bahasa ingkut nyo kegot publo ingkutnya 25 kan aron tungkui bi 20. Mioro ni publo barang nyo barang gop kadang ilake blo 60 kan aron tungkui tim blo 70 lantai sedekah. Menggasipnya pula ke dalam akhiratnya. Alam yukrimuka, bukankah ketika dunia mereka telah memuliakan kamu? Alam mislah hadza. Jadi nalulum lain alam, bukankah begini, bukankah begitu? Anak tulis lain apa yang tak. Kemudian adalah Fudail bin Iyad pernah berkata, selama kekal seorang hamba merasa nyaman dengan manusia, dia tidak akan selamat daripada ria. Tanya menyomanteng
rasa nyaman dengan manusia, senang bahagia dengan manusia, nya susah tat untuk supaya kitanya selamat daripada ria. Nanti baru kunci baru gampang menghindari ria, baiklah nyaman dengan manusia, nyaman dengan Allah. Nyawate sigaga malam tatim tubit tasapih tak mitangan untuk pegak kim, tak mitangan untuk supaya mangat gada awal yang dia mentang nyaman manusia kan. Punya orang yang nyaman dengan Allah han tenang dia hidup langkah rame. Dan pernah lonjak ba Habib Dan bin Sumit tahun 2018. Yang orang yang lagi terima tanya hana galak hidup di trip. Dia langsung bertanya hal baki hajatnya. Hana pun hajat lemak ngelung. Nyana hajat dan pegah. Pam hanang yang nak tamang dalam ruangan ro ke nak menajah ke Allah. Nak galak duduk trip. Dia tanya kan tablol korkok lem dajuk ke jamai. Kai lakai din jamai mentang dah pegah. Boleh ha boleh. Tak mentang pipi lagi. Yang tanda tanya mentang nyaman dengan manusia ke. Kan salah. Buat tanya selama hana ada buat hari mana salah. Cuman yang boleh nak pegah ukuran ji. Tanya mentang nyaman dengan manusia. Kalau nyaman dengan Allah. Orang nyaman dengan Allah. Yang buat tempat sepi, geduk sira ke bermunajat ke berzikir yang membuat hati ke tenang. Malah mereka tip-tip tak geduk pegah habar dah hana benda penting yang karisih ke. Merasa risih hana nyaman ni. Mereka tanya, benda yang nyaman kan? Balik. Dia yang mentang nyaman dengan manusia yang susah tak untuk berselamat dari dia. Kemudian kepegah li Al-Antaki Al-Mutazainun Salasah. Nal heboh kelompok orang yang berpenampilan menghias diri, pedih-pedih ro yang bahasa gaul kan ingin nampak keren. Jadi orang yang ingin nampak keren nalih macam pertama ingin nampak keren dengan ilmu. Yang kedua ingin nampak keren dengan amal. Yang ketiga ingin nampak keren dengan tinggai tazayyun. Maka ini yang paling sulit dideteksi dan yang paling galak syaitan. Maksudnya yang tira orang pengin digena hias ra bak manusia, bedih gak nyan gat bak manusia dengan ilmu. Yang tira pelai bedih gat dengan amal. Yang tira tit mandua hana. Tete yang lega pekan hana niat bet. Utak bet dek karya. Pakai hana ni jamaah, utak jamaah dek karya. Berarti gak nyan memamerkan diri, menghiasi diri dengan meninggalkan menghiasi. Nya miata-ata lagi nya sulit terdeteksi. Gebikir yang karya. Maka kena haba ulama dia tarkul amal li ajlin nas ria kan. Maka hana beramal li ule urang dia tanya saleh tat. Nya ria sik kira, tapi ria kafi. Sebab dia hana tak beramal kan karena nasabah keodoran ia tidak takut fikir tanya orang hayu. Malah ada puja tanya tawaduk juga kena senang. Nya ria sik cukup haluh rianya nanti. Ikan ni kok tawadum orang memang. Nah senang latih ai buat tawadum. Nya ria sina. Adi rianya kan bak pamer-pamer mental. Ipegah tanya hana galak pamer, yang ini tim tubik ria. Haluh kan? Haluh. Kaji pegah ini orang yang menghias diri dengan meninggalkan menghias yang paling dalam, agmatnya paling dalam, paling sulit untuk terdeteksi dan paling digalak syaitan. Karena orang terpengaruh fikirnya keria. Dia adalah Iyas bin Muawiyah, saudara Ibrahim Taimi, dan adalah masing-masing dua orang yang hangga puja orang lain dilikut. Dan kepegah pujanya termasuk dalam balasan. Orang dari pubuk kebaikan yang puja oleh orang, yang berarti balasan salah satu balasan dari amal kebaikan yang kana kegaknya. Tengok roh kira kau kurang mecut. Sehingga kan demi untuk baik mukurung balasan ke saudara ke hantam ke puja. Kalau bakat kan dia pupuk je hana puja. Wa ana la uhibbu naqsa sawabi akhi. Lo hana galak dia pukurung pahala saudara lo dengan sebab dia puja je lang kawan manusia. Oh lebih ya. Apa dung ka? Nya payang dah ba ka kenyan le da bacau ku dengan dom. Kajian le wa kana Abdullah Al-Antaki. Sebab panjang pembahasan tentang masalah ria. Sebab le sisi. Dia kalau kita tambang dalam sesi tanya jawab, dalam begah le becut. Menyontit otai nekalan nyebut ino beda-beda ulama dalam menafsirkan makna ikhlas.
Nyan kan berarti ikhlasnya atau nak punya bahasa kata kan berarti ulama awai hana sabuh penutuh beda-beda masing mana masing medih. Ulama beda dalam mentafsirkan makna ikhlas, menancik dalam menafsirkan makna riya nya menurut posisi masing-masing, menurut makam masing-masing. Sehingga menyebut kitab Taisir Akhlak idih ketulis makna takwa apa imtisal awamir ijtinabun nawahi. Odedakalan Ibnu Umar, nyakan Ibnu Umar bin Abdul Aziz ngetafsir makna takwa kala ilm bahwa kamu tidak pernah memandang orang lain, tidak pernah memandang dirimu lebih baik dari orang lain. Nya makna takwa. Nya menyatanya hana mufhum kan kata peantuk tak benturkan. Nya lada mana takwa, lada mudih ke? Jawaban ni masing-masing mereka berbicara menurut makam kedudukan dan kapasitas masing-masing. Perbandingan lain ini bukan perbandingan mangak bergampung belum. Lagi musim malim. Nya dalam pandangan orang awam tanya tahu hidayah 2 tahun tabut juta ceramah berapi-api dalam ni kira kan malim. Ha kan? Manda yang buat gureh. Golong pandai malim gelah-gelah rai berasa. Ni iklah kamu tulak ramai-ramai pakai keroi. Nyo nilai hansip royan. Man karena dia ketua kabilah pi agak pegah dia bantu. Yang gureh pulang ilmu ramai-ramai kamu tulak tinggal iklah. Tapi le masyarakat kampung kagiwa kamalim. Ai merasa yang tibulim punoh yang ceramah menasa kamu. Kamalim. Yang kan beda-beda dalam menafsirkan makna malim. Karena le urang kampung yang kan urang buat tafsir makna malim menurut makam ro. Pulang buah Imam Sayuti deh al-alim indal awam mansa indal mimbar kan. Orang alim menurut pandangan orang awam so yang mimbar, yang sanggup kuasai mimbar yang kira orang alim dalam pandangan orang awam. Jadi miainan tak akui na beda-beda cara mendefinisikan atau memandang. Berarti dalam persoalan tasawuf lagi yang sih. Maka ketika terjadi perbedaan pandangan ulama, tanya baik tak benturkan. Berarti tak bersikap insaf, insaf bersikap bijak. Berarti ulama-ulama salafus salihnya mendefinisikan riya dan ikhlas menurut makam mereka masing-masing. Maka beda-beda dan kalau yang mana ikhlas, yang mudih, yang berah makna selama golom mentang merasa nyaman dengan manusianya, berarti tanya mentang riya. Sebab lain kalau ilmu. Itu terubakna contoh ke orang punya gebakek bajai mu balik, nyan hang gebalik li kerana baliknya riya. Kalau ilmu makna riya. Jadi mereka menafsirkan riyanya menurut kapasitas masing-masing, makam masing-masing dan pengalaman ritual masing-masing urungnya, pengalaman rohani urungnya. Itu yang dia baca mentang sebab dia tak pembahasan dan contoh-contoh. Rasa kajian lain nak tanya jawab silakan. Saya tadi baca pertanyaan tentang masalah apabila sikro gure atau guru yang menasihati apabila anak amal dulu guru yang menasihatinya biasanya orang yang dimengerti yang hanya menusuk dalam hati. Jadi di lapangan kamu berpikir hanya orang yang mendengar yang bermasalah. Ketika gure-gure yang sampaikan nasihat, hanya itu aja. Ya, jadi kesimpulan dari kamu di kampung yang hati kagel. Ya. Jadi dari pemahaman Rasulullah ternyata dari pihak penyampai juga berpengaruh. Pengaruh sih. Berpengaruh. Jadi yang dia nantinya akan pikiran itu. Yang solusi pada kaji na haba Sayyidina Ali di man nasaba nafsahu aliman falyu'allim wal yu'addib nafsahu qabla ta'limihi wa ta'dibihi li ghairihi. Orang kasar kagak angkat derajat ke sira muallim, orang yang mengajarkan ilmu atau yang memberi nasihat ke orang lain. Yang geyu ajarkan ilmu dan adab kedro dia. Ya kalau tak ajarkan adab kego. Maknanya tak ada ajarkan adab kego, tak abaikan diri dro, artinya manfaat je kurang. Kalau manfaat, ilmunya tetap nak manfaat, cuma kurang. Kemudian Haba Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muslim.
tak cara muslim berani menami hana syarat sira urang yang binasihat harus bersalimul hal. Salimul halnya berarti hal gaknya berselamat, baik na cacat membacut. Sebab punya urang gara-gara dro gahana bereh getinggaikan nasihat kurang lain dua dosa. Pertama dosa hana bereh dro, kedua dosa hana gecegah mungkar. Masyarakat kai pubuk mungkar, gaknya gedepu nyan hari mentang-mentang naruh cok cit pengen hana gedam. Yang dua dosa. Dosa hana tamul lain, dosa hana merubahkan diri sendiri. Tapi menyogaknya gedam gop tinggal satu dosa kan. Dosa kedua hana gerubah. Dosa dak segi tetam gop. Itu yang hana li. Sehingga kena buat contoh kan. Pak surah Medina. Surah Medina agaknya tengah ke Medina ke perintah pak lawan main Medina agaknya kata uleh hai baik dia ke. Ada tengah ke Medina ya. Berarti tinggal dosa zina, dosa aurat. Oh hana dia agaknya. Yang mida fikir kan puang kan sama lagi uruntung wudu. Jaro bak kemaluannya. Dia jaro uruntung wudu, jaro kemaluan mana sah wudu. Tapi lagi yang kepada agama, jadi ji dosanya nak mentingkat-tingkat. Jadi baik rata sago je ke penyebab dosa. Jadi yang menan pula menahaba Ibnu Rajab Al-Hambali, ulama mazhab Hambali. Sangkira hanjit memberi nasihat kecuali oleh orang yang maksum yang terjaga dari dosa. Berarti dia meninggal Rasulullah nak sahabat nasihat ni. Baik nak maksum Nabi tu kan. Lain ulama mentah nak maksum mahfud kan. Beda maksum mahfud nak dapat menyo mahfud terjaga, menyo maksum terlindungi. Beda ji menyo rasul atau nabi yang memang han terjerumus dalam dosa. Menyo ulama boleh terjerumus, tapi setelah terjerumus langsung kembali bertaubat. Okey beda ulama kan. Punya orang yang kan ulama bangkarat dalam salah terjadi israr. Di mana israr ni hana taubat-taubat kadang-kadang naik kamu tun hana taubat. Ulamnya hana depu yang dosa. Ni kan makna ji hiote tungku hana ji dosa je tapi na beda ji mio tungku te dosa yang cepat bertaubat. Tapi mio nabi dan rasulnya sama sekali memang hanjit terjerumus dalam dosa kerana yang dijaga dengan ismah oleh Allah kan. Jadi solusi ji hege puno na kemungkinan dua boh ada kala tanya dro tegolong bereh maka ji kurang sambutan mak masyarakat ataupun memang masyarakat ka ati ka kru nya lang kita kena sik deh buka tanya hai tim le dengan nasihat 3-2 nya berarti ati dekat batat ia minta orang yang harus betul-betul mendidik dan yang khusus. Dak betul orang jak sakit mubat hasil lewat menteri. Hasil lewat menteri nak simpang pun. Apa yang ajak ke dia Umedan ke pelai doktor spesialis khusus. Jadi dalam persoalan tanya mencari ridha Allah ya. Nasib doktor khusus iaitu orang-orang yang mursyid yang akan memberi petunjuk tanya. Jadi ibadat perjalanan ke akhiratnya sama lagi dunia sih. Di akhiratnya untuk dapat toro ke Allah kadang-kadang hasil dajak kero benar orang bimbing. Nah orang dengan ilmu yang kana bisa ke meniti sendiri dajak kero becut-becut ramaikan ilmu ke perbaiki zahir dan batin yang. Nah orang punya hati yang kabrat batat kabuta mata hati tu. Dia punya orang buta mata hati han mudah le katnya tersadar penyebab buta mata hati heboh dia. Pertama, irsal jawarih fi ma'asillah, mengumbar anggota tubuh untuk bermaksiat kepada Allah. Yang kedua, pertama irsal jawarih fi ma'asillah, mengumbar anggota tubuh untuk maksiat kepada Allah. Yang kedua, tasannu' at-tama' fi khalqillah, berharap kepada manusia, pada makhluk Allah. Lebih harapan ke manusia ketimbang ke Allah. Yang kedua, tasannu' fi ta'atillah, bersikap pura-pura dalam melakukan ketaatan pada Allah. Ini juga buta hati. Tanya kurang ikhlas dalam beramal juga penyebab buta hati sih. Lebih penyebab buta hati. Irsal jawarih fi ma'asillah, at-tama' fi khalqillah, wa tasannu' fi ta'atillah. Tasannu' sikap pura-pura. Ini ibadat ke ibadat bebut. Ini juga penyebab bahaya juga buta hati. Tanya mereka buta mata hati, nasihat payah terima. Man solusi ji kalau kebaik dah pegah li dapat roh tak dah perbaiki. Ya nak yusi.
Jadi dah padu dua buahnya dah padu. Kena berah benda baik cok sabar. Punya dah cok sabar, lagi ke pegah oleh Imam Haddad, berarti menyogok hana berubah gara-gara tanya hana betul. Aku dah kena makro, berarti hana pegah oleh makro hana betul lah. Nya kamu menentang yang ke pegah dalam kitab syarah Muslim. Syarah Muslim ni ke pegah Imam Nawawi dua berdosa malah. Dosa hana dah sampaikan ke urang. Dosa hana dah perbaiki dah dalam. Yang betul gimana sih? Tanya mubalik, tanya orang bina sehat gop, tanya pengajar ilmu agama. Lagi ibarat orang sambil nyelam minum air. Benar niat tanya untuk memperbaiki diri dan ke orang lain juga dah sampaikan. Di sambil sampaikan ke orang lain, tak tekan lembak untuk memperbaiki diri. Yang betul. Tapi menyong gara-gara tanya haid dah perbaiki diri, tanya tinggal diam, hanali ingin disampaikan ke umat, nya dosa ada. Atau sebab tu dah sampaikan ke umat tu. Ditanya hana dah perbaiki diri, ibarat lilin ke apa? Lilin menerangi lingkung di sekitarnya tapi membakar diri. Lilin ke manfaat? Icok manfaat dia orang lain lilin. Tapi kerana manfaat lilin habis membakar diri. Dia dah sampaikan ilmu ke orang lain. Roh tu hana terperbaiki, malah terlangkahi lah. Nanti membakar diri kan. Nanti hana manfaat ke kau. Yang enggak tanya ke roh bermanfaat, ke orang lain bermanfaat. Pertanyaan dari murid-murid Barat. Ya. Jadi faedah daripada tapajuk makanan yang halal. Karena pada zaman ini orang hanya memilih di cara makan. Biarpun halal, biarpun yang subhan. Karena istilah dia apabila urenya kencing berdiri, kamu jadi padanya kencing berdiri. Jadi apabila nanti ulamanya kalau tajuk daripada sifat, kamu yang haram. Jadi faedah sehingga makanan halalnya bagi tubuh kitanya, karena dia masanya tak ada penyakitnya lah, penyakit dia punah daripada makanan yang halal. Pertama lena sebuah hadis yang berbunyi man akalal halal ata'at jawarihuhu aba am sya'a. Yang kedua sya'a am aba balik. Yang kedua man akalal haram asad jawarihuhu sya'a am aba. Orang yang pajuh makanan halal akan ditaat oleh anggota tubuh ji. Mau atau tidak mau. Orang yang pajuh makanan haram akan dimaksud oleh anggota tubuh ji. Mau atau tidak mau. Makanan yang dah supply kan dia ke energi bagi tubuh dia. Jadi energi yang dapat soalnya menyudari sumber ji haram akan didorong anggota tubuh dia untuk mengerjakan haram. Yang makna mau tidak mau. Energi yang dah supply dari atas halal akan didorong dia untuk melakukan taat kepada Allah. Sehingga dalam kitab Manhaj Sawiyan salah satu daripada faedah kita konsumsi makanan halal. Pertama je ke dawa ubat. Bukti je ke ubat. Kisah Imam Syafi'i atau gedang bak rumah murid kanyan Ahmad bin Hanbal. Gedang bak Imam Ahmad bin Hanbal, dia dalam truk gurai ke Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal sering ke cerita-cerita hal-hal yang menarik dari gurai. Bak ana bukan gurai long termasuk hanala bagi makanan, gurai long malamnya pergi ibadat sepanjang malam. Dia truk Imam Syafi'i pergi nginap bak rumah Imam Ahmad, dia alum dia anak kan akan sering, penasaran kan sering dengar dari ayah cerita gurai ayah. Bakalan gurai ayah kepada ibu getamah kalian kandid kan kau gaya pegah dia orang cik long. Naik kalan malam hana keman tahajud. Yang sedianya mental lagi set hana keman tahajud. Kandid dia dah komplain di anak bak Imam Ahmad kan lagi ron pegah kau gurai ron. Dan yang dari Imam Ahmad bak Imam Syafi'i ilmu kelam tengah lum bahas pada 40 buah masalah. Nyan tengah lum munazarah gero ke belum masalah sehingga hana keman tahajud. Alian makanan kata orang saleh Imam Ahmadnya kan terkenal zahid kan. Kata orang saleh makanan orang saleh je kubat ke Imam Syafi'i. Di Imam Syafi'i le ke pajahu bak rumah Imam Ahmad ni ke suplemen ke. Hana je ke penyakit. Makanan je kubat vitamin lantau je parmeton. Jadi
Jadi yang boleh nak pegah, makanan halinya bisa berdampak menjadi obat. Kalian bisa mempengaruhi termotivasi tanya untuk taat. Kalian menghasilkan keberkahan. Kalian bisa membuat anak saleh. Yang boleh dalam kitab Manhaj Sawi. Faedah daripada makanan halal. Pulau rinang dalam masa hamilnya sering kejaga, rutin jaga konsumsi makanan yang halal. Yang insya-Allah anak akan berbuah anak yang saleh. Yang dampak je. Kemudian haba Imam Ghazali. Ini cara terjaga roh supaya adanya baik terjerumus dalam haram. Baik ubina yang gepu boleh dalam agama dan pubut mendum. An-nafsu idza lam tumna fi ba'dil mubahat tami'at fil mahdurat. Nafsu menyohana tercegah bak sebahagian yang mubah, dia akan tertarik untuk melakukan yang haram. Dia dapat ceh dengan masa ceh, punya ubina yang hala dalam kamu dah pubut mendum. Patah na itu hora balik dah pada yang haram. Tapi benar tak kubah baki kena. Baik ubina yang hala dalam kamu dah pubut mendum. Tu yang hala serta macam. Dah pubut 80. Patah meri mehut tu ke lain dia ke. Macam dapat abah. Na 20 tut tapi punya ubina dalam kamu kau dapat habis mendum. Patah mehut ke yang lain. Sebab yang manusia kena gebi sifat jenuh oleh Allah. Bosan. Dia tergebi sifat jenuh dan bosan. Ketika ubina yang hala dalam kamu kau beda pubut, mereka ingin mencoba yang lain-lain, mana ada hora balik. Meraba ada ke yang haram yang makna haba Imam Ghazali. Kemudian dalam kitab Tanbihul Ghafilin, nasabah haba benar berkenaan dengan yang tungku pegah punya murid. Yang guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Yang tetap rumusnya ni. Karena hanya istilah saleh murid dengan guru. Tetap murid lebih bandel dari guru. Yang terletak lah. Nah ada dua-dua yang bisa jadi berbeza. Nah haba dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Jemaah nak disebut pu haba dari Hasan Basri atau soalan kitab Tanbihul Ghafilin nak tulis. Iza saral ulama, apabila jadi ulama akalatal syubhat, kemudian apabila ulamanya idza saral ulama akalah al-mubahat, jama'al mubahat, dihimpun bina yang mubah-mubah, saral awam akalat syubhat, orang awam akan memakan makanan syubhat. Ada pegat syarah haji, karena punya ulama geturi tah yang mubah, syubhatnya kan samar, abu-abu je, samar, anameri. Punya orang hanabut hang geturi yang syubhat, fikir sama. Jadi punya ulama guna kagucok bina yang mubah atas nama yang halal itu semua milikku, menalah kira-kira. Yang berarti le orang awamnya akan terjerumus dalam pajuhata syubhat. Wa idza saral ulama akalata syubhat, bila jadi ulama itu memakan makanan syubhat, saral awam akalatal haram. Jadilah orang awam itu memakan yang haram. Wa idza saral ulama akalatal haram, saral awam kuffaran. Apabila jadi orang ulama itu memakan makanan haram, jadilah orang awam itu kafir. Orang ulama ada kepada makanan haram, nak itikut langati yang haram. Orang awam ada kepada makanan haram, dia itikut yang halal. Tak itikut atas haram oleh Allah halal, kafir. Yang masuk apa yang mohon kan? Kaji tanya orang nak ilmu kata abud, yang tanya panutan go. Ikutan go harus jaga roh dia. Sebab medanya terjerumus dalam syubhat mentang yang dampak kurang awam terjerumus dalam haram. Pula medanya terjerumus dalam haram yang imbah je raya. Ni betul hajat lurah kan makna ji orang awam je kafir ke menan, ya tungku apa je haram ti orang awam kafir je kafir ke menan. Yang habanyan untuk tahzir ke, untuk gebi warning. Untuk warning tanya akan menjaga diri. Sebab tanya contoh ke orang awam. Dia sembarangan pu mentang yang halu takut dapat sahur mendung. Yang masyarakat kan akan ikut sahur nak tungku mendak kau sahur dah pulang ni. Tungku mendak kau memang pompang kau sahur dia budadang lah mana. Jadi awaknya tak ikut nak meri dia. Tanya kan dan duri nya halu. Orangnya memeramah dia yang syubhat. Benarlah kira-kira kiasan ni. Rasa kaji 6 tahun di pertemuan tanya orangnya ke tengah 6 lewat kena maghrib di kawan dia. Mudah-mudahan bermanfaat. Doa-doa singkat mentang Allahumma anfa'na bima 'allamtana
Ya Allah, beri manfaat dengan ilmu yang telah Engkau ajari. Wa 'allimna ma yanfa'una, dan ajarkan kepada kami ilmu yang bermanfaat untuk kami. Wa zidna ilma, dan tambahkan ilmu-ilmu yang lain. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi